لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, nou lane, nouvo lane islamik, lane 1447 Hijri, finn koumanse avek lemwa Muharram. E pandan lemwa Muharram, kom nou tradision Ahlus Sunnah wal Jamaah a Moris, nou gagn lokazion asiste bann majlis. E majlis, pena dout, ena so lavantaz, ena so bann bienfe ladan. Atraver bann majlis, se enn fason pou edik bann dimoun, pou konsiantiz bann dimoun. Dizour majlis inn termine, e dan kelke zour, oubien nou dir apre enn mwa, nou pou gagn lemwa Rabiul Awwal, kot nou pou gagn lokazion aprann lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou gagn enn premie majlis 10 zour, kot nou aprann boukou konsernan bann Khulafa-e Rashidin, konsernan bann Sahaba-e Kiram, e spesialman konsernan bann Ahl-e Bayt. Nou gagn enn deziem majlis 12 zour, nou aprann lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E kelke zour apre, nou gagn lokazion aprann lavi Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh, enn parmi bann wali ki'nn ena. E apre sa, tou le mwa nou gagn bann diferan lokazion, swa li mehfil Gyarawi Sharif kouma nou pe fer azordi la, oubien an form urs Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh, oubien nou gagn li an form milad de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E finalman, letan nou get nou kalandriye, enn an, nou pou gagn boukou bann mehfil. Mehfil ranpli tou le semenn. Tou le semenn, an mwayenn, bizin ena enn program tou le semenn. Malgre tou, letan nou get mousalman so halat, letan nou get Ahlus Sunnah wal Jamaah so halat, so sitiasion, me vreman katastrofik. Enn lexanp, de nos jours, avek bann fasilite ki ena, tou dimoun anvi, mem dan so mehfil, si ena sink dimoun, li met li lor Facebook, parski li anvi tou dimoun ekout li. E mo'nn gagn lokazion swiv enn tigit, reflesi enn tigit, e finalman, mo'nn fer enn konparezon. Mo'nn pran bann Ki nou dir a bann la, zot pa Ahlus Sunna wal Jamaa. Mo'nn gagn lokazion ekout bann la, e mo'nn gagn lokazion ekout seki pou nou, seki nou dir Ahlus Sunna wal Jamaa. Vreman, laont. Letan ou tann nou bann dimoun ki pe vinn lor Facebook oubien dan bann mehfil pe fer kozri, li demare mem, normalman kan nou fer enn kozri, nou fer enn ti khoutba an arab, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sipa nahmaduhu wa nusalli ala, right? Letan mo tann samem, mo dir fini. Ou imazine dimoun la, so khoutba, li pa pe kapav pronons sa an arab korekteman. Me si sa dimoun la, ou dir li lir Koran, ki li pou fer la? Sa dimoun la, ou dir li lir hadith an arab, ki li pou fer la? E sa bann dimoun la, zot koumsa, nou dir, ok, me pa tou dimoun ki ena nivo konesans. Nou dir, ok, nou dakor, tou dimoun pena mem nivo konesans. Me at least, zot ti bizin fer zefor pou aprann. Me pou zot, zot al met dan latet, zot kone. Alor pou zot, li enn laont si zot vinn devan enn oustad pou aprann. E sirtou si zot gagn enn oustad ki inpe pli tipti ki zot. Be mwa, get mo laz enn kou, mo pou al aprann avek li la, la, la. E finalman, Shaitan inn fini blok lespri la, e tawfik pou asize pou aprann inn anleve, e dimoun la, li pe insiste dan seki li pe dir, seki li pe fer, seki li pe koze, malgre ki li pe mal koze, pe mal explike la, la. Ou nek reflesir, Ahlus Sunna wal Jamaa, nou abitie avek 12 zour, 11 zour majlis Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, plis tou le mwa, nou pe fer Gyarahwi Sharif. Si ou realize dan pei la, diferan landrwa, diferan sosiete, diferan plas, kan zot fer ours, zordi ours, ena bann ours pa mwins ki 2000 dimoun manze la. Wi, ena plas fer ours, pa mwins ki 2000 dimoun manze. E letan ou get program la mem, seki, kouma dir, benefik pou bann dimoun. Pa plis ki 1 er-tan. Pa plis ki 1 er-tan. E ena plas, sa 1 er-tan la osi, sa kozri oubien sa dars oubien sa waz ki dimoun la pe fer la, la, la. Dan vid, hein, se zis pe, kouma dir, pe doz sa piblik la, fer li dormi ankor plis. Rakont li karamat, rakont li sa, rakont li sa. E letan ou kalkil nou bidze, nou bidze pou enn bann ane. Enn masjid so bidze zis pou donn manze par bann ane, 2 milion. Enn sel masjid, 2 milion. Wi. E si ou pran tou lansam Ahlus Sunna wal Jamaa, so masjid, so madrasa, so sosiete, so bann individiel koumsa, si ou pran tou sa depans la, ou met la, li ariv boukou. Boukou. Kan mo pe dir ou boukou la, mo pe koz boukou milion. Boukou milion. Me selman letan ou get Ahlus Sunna wal Jamaa, an term ledikasion, an term konesans din, me vreman, sitiasion pa bon. Pourtan, kan nou dir Muharram, majlis bann Ahle Bayt, espesialman Sayyidina Imam Hussein radiyallahu anhu. E mo regret le de maler. Kan ou'nn tann dir kikenn inn vini, li'nn sit ou enn hadis inn raporte par Imam Hussein? Zame. Personn pa sit ou okenn hadis ki'nn raporte par Imam Hussein. Kan ou'nn tann dir enn kikenn inn vini, li'nn sit ou enn hadis inn raporte par Imam Hassan? Zame, personn. Komie fwa ou'nn gagn lokazion tann enn hadis ki'nn raporte par Hazrat Ali radiyallahu anhu? Zame ou tande. E domaz, kouma mo dir, se dernie tan la, la, Sunna Jamaat inn al met dan so latet, Ahle Bayt, se Hazrat Ali, Hazrat Fatima, Imam Hassan, Hussein, li ale mem la, sa se Ahle Bayt. Apar sa, andeor sa, pena Ahle Bayt. Lamazorite Morisien ena sa dan zot latet. Ou dimann ninport ki Sunna Jamaat, ki to konpran par Ahle Bayt? Li dir, oubien Hazrat Fatima so bann zanfan, Hazrat Ali so bann desandan. Oubien li pou dir ou Nabi Karim so bann ti zanfan. Savedir pou li, Nabi Karim so bann ti zanfan ki Ahle Bayt, apar sa pena Ahle Bayt. Pourtan, kiksoz la li kler dan hadis la, Sahih Muslim, otantik. E dir nou Ahle Bayt kisannla? E enn sinp lozik. Si nou dir Hazrat Ali li form parti de Ahle Bayt, be Hazrat Ali so frer. Zame kikenn inn vinn dir nou Hazrat Ali so frer intel. Zame. Malgre ki non la inn site dan nou bann majlis. Me pa'nn fer nou konpran, kouma dir, dan profonder ki ete. Par exanp, Hazrat Aqil. Nou'nn tann dir dan Karbala, ti ena de ti zanfan ti shahid. Imam Muslim so de ti zanfan sa, so de garson. Be Imam Muslim la, kisannla sa? Imam Muslim se Hazrat Ali so frer, so garson sa. Hazrat Ali so frer ti apel Aqil, Muslim bin Aqil. Hazrat Ali radiyallahu anhu ti ena enn lot frer, ti apel Jafar. Li parmi bann Ahle Bayt, me zame nou pa'nn tann parle de li. Parski Morisien la, bannla inn fini met dan enn moul, Nabi Karim so bann ti zanfan sa Ahle Bayt, apar sa, laport la ferme partou. Swa bannla pa kone, zot pa'nn vinn dir nou sa, swa zot kone, zot kasiet laverite la. Ant le de, hein. Ant le de, hein. E koumsa mem Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh pe anbet nou, pe anbet sa Sunna Jamaat la avek karamat, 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 wi. Karamat, hak, vre. Me eski Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani, Allah inn anvway li dan dunya zis pou fer karamat? Hein? Reflesi enn tigit lor la. Eski Nabi Karim ti vini zis pou fer mojiza? Hein? Non. Karamat, mojiza, ti ena so linportans, ti bizin servi li dan enn sertenn sitiasion, ti servi li, me mision enn nabi ti enn lot. Mision nabi la, sete tir dimoun depi dan perdision, amenn li ver hidayat. Me koumsa mem Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh, so mision, sete fer tarbiyat ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sa din, kouma nou dir, din la ti vinn mourda, li'nn fer reviv sa din la, akoz sa apel li Muhyiddin. Sa non la osi, Sunna Jamaat pa konn dir li bien. Laplipar dimoun dir Muhayyuddin. Muhayyuddin. Me depi kan sa Muhayyuddin? Non, li Muhyiddin. Wi. Oubien Muhyiddin. Non la osi, nou pa'nn konn dir li bien. Parski inn fini fer sa servo la, inn met enn kadna ladan. To pa poz kestion, to pa rod explikasion pli devan, sinon to goustak, twa, to andeor Sunna Jamaat, twa. Wi. Kan mesaz la kler, Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh. Nou'nn apel li Jilani, non la inn dir nou, Jilani, ki apel li Jilani? Parski li ti ne dan enn landrwa apel Jilan. Alor, nou pronons li Jilan, me ena bann Arab, jim, zot pronons li gaf. Par exanp, ou al dan Lezip, dan zot koz Arab ki zot koze laba la, zame zot pou dir Jamil. Touletan zot dir Gamil. Wi. Zame zot pou dir Jamal. Touletan zot dir Gamal. Koumsa mem, olie dir masjid, Ezipsien, letan li koze, li dir Maggid. Olie dir Jaa, li dir Gay. Li pronons li ga. Alor sa jim la, dan sertin bann dialek arab, donn fer li vinn gav, donn dir li Gilani. Parski li ti ne dan enn landrwa, Gilan. Ali, apre enn ti moman, nou tann dir Bagdad Sharif. Me ki ete sa Bagdad Sharif? Bagdad Sharif. Me Bagdad Sharif, se enn landrwa. Me kifer Bagdad Sharif lie avek Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani? Parski li'nn ne, li'nn grandi dan Gilan, me apre sa, li'nn kit landrwa, li'nn al dan Bagdad Sharif. Ki li ti al fer laba? Li ti al ramas kas, fer chanda. Wi, krwar mwa, be li ti al fer chanda laba, li ti ramas kas. Hein? Inn fer sa Sunna Jamaat la vinn kok la. Lir ninport ki liv lor lavi Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh. Li dir ou bann konesans de baz ki enn dimoun kone. Wouzou, ghusl, namaz, tilawat Koran, lakaz mem li ti fini aprann sa. Wi, lakaz mem li ti fini aprann. Kouma fer wouzou, kouma fer ghusl, li ti fini aprann. Me a laz de 16 an, a laz de 16 an, li tann enn lavwa pe koz avek li. Lavwa la dir li, Abdul Qadir, nou ti konfie twa enn mision pou akonplir, to pe perdi to letan isi la. Alor Sheikh Abdul Qadir Jilani, rahmatullahi alayh, letan li'nn vinn lakaz, li pe reflesir lor la, ki ete sa? Ki mision mo pou bizin akonplir? Ki mo ena pou fer? Apre boukou refleksion, li'nn konpran ki li ena pou fer kiksoz pou Islam, pou din. E kan li'nn konpran mo ena kiksoz pou fer pou Islam, pou din, ki li'nn fer? Li'nn vinn avek so mama, li dir li, "Mama, prepar enn pli zoli kourta pou mwa, enn pli bone, sa grander la pou mwa. Mo pou al fer travay din la." Sa li'nn fer. Sunna Jamaat ena sa dan so latet. Mo met pli gran djouba, mo met pli gran bone lor mo latet, korek sa, mo'nn vinn pli gran alim. Non, non, manti sa. Konsepsion la inn fose. Sheikh Abdul Qadir Jilani dir so mama, "Mama, eski to permet mwa, mo al aprann din, parski mo anvi fer khidmat din?" Li demann so mama. Mama la dir li, "Beta, enn bon lide sa. To'nn bien deside. Se enn gran travay sa, fer khidmat din." Mama la ankouraz li. E apre, mama la inn met li an gard. Li dir li, "Beta, sa larout ki to pe al fer la la, li pa enn larout fasil. To pou gagn boukou problem. To pou gagn boukou problem." Kan mo pe dir ou, pa enn, mo pe zis, kouma dir, lir bann liv, letan mo pe lir lakaz. Parfwa mo asize pandan, kouma dir, fasilman 1 er tan, mo reflesi, ebe, Sunna Jamaat la, kot li ete? Sak fwa ki mo lir enn liv, mo nek reflesi Sunna Jamaat la, kot li ete? Kifer sa inn res ferme dan liv? Kifer sa inn res ferme dan liv? Mo ankor pe poz mwa kestion, mo pa ankor gagn repons la. Kifer li res ferme dan liv? Zis konsernan ilm, gran imam Khatib Baghdadi ekrir enn liv, de volim, gro gro volim koumsa. Li'nn sit nou ayat Koran, li'nn sit nou hadis, li'nn sit nou parol de bann sahaba. Pe fer konpran valer ledikasion din. Extraordiner. Khatib Baghdadi. Enn lot gran alim, li ekrir enn liv, de gro volim. Al-Mujalasa. Enn lot gran alim, li ekrir enn liv, Jami' Bayanil Ilm, letan ou lir se bann riwayat ki ena ladan. Lerla mo poz mwa kestion, be Ahlus Sunna wal Jamaa, kifer, malgre ki nou ena sa, Ahlus Sunna wal Jamaa pa'nn vini dan domenn ledikasion? Nou pa'nn fer nanye dan domenn ledikasion. Pa'nn ena boukou liv inn prepare pou zanfan madrasa, pa'nn prepare bien. Pe gagn par isi, pe gagn par la, pe tir travay. Ave deza prepar enn tigit pou nou Morisien la, me mo pe dir, o nivo internasional, pa'nn ena boukou liv inn prepare pou bann zanfan madrasa kouma bizin korekteman, pena. Pourtan, sa kantite milion ki Souna Diamant ena la, pe fini li dan deg. Fini li dan manze bwar. Fini li dan, kouma dir, zet larzan dan pir. Dan domenn ledikasion, nou pa'nn fer nanye pou nou bann zanfan madrasa. Si aplas ou nek dir mwa, eski ou'nn deza gagn enn liv pou Morisien aprann tajwid korekteman? Dir mwa sa. Pena. Pena. Pe tir travay, pe par isi, pe par la, Kaida Baghdadi, sipa ki zafer. Me Morisien inn prepar li bien, kouma dir, dan enn nouvo sistem la. Pena. Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, so mama dir li, beta enn larout difisil sa. Me si to'nn fer sabr, lerla to pou konn valer ilm. Si to'nn fer sabr, lerla to pou konn valer ilm. E lerla ou pou trouv lamazorite bann oulama inn koz lor ilm, de dir ou, ilm to napa pou gagn li tan ki nou tann, sa lekol la pa'nn pas mizer. Wi. E bann ki'nn ena shawk pou ilm, lot zour la nou ti dir Hazrat Abdullah ibn Abbas, ki premie fwa Morisien inn tann dir Abdullah ibn Abbas parmi bann Ahle Bayt, premie fwa. Premie fwa zot inn tann dir, zame zot ti tann sa avan. Wi, zame zot ti tann sa avan. Abdullah ibn Abbas, sahabi, e anmemtan li parmi bann Ahle Bayt. Zenn. Hazrat Omar met li dan panel bann gran, gran sahaba, kan ena desizion pou pran, bizin pran so lopinion osi. Parski li zenn, me selman lor ilm, li depas zot tou. Wi. Me Hazrat Abdullah ibn Abbas, li sahabi. Me ena bann sahaba pli aze ki li. Li ena shawk pou al aprann. Li dir enn so kamarad, nou ale, ena boukou bann sahaba ankor la, nou ale, nou al aprann avek bann la. So kamarad la, kouma dir, ridikiliz li, raman la, "Ey, to pe gagne twa, kisannla pou pran kont dan prezans otan bann sahaba, kisannla pou pran twa kont?" Li pa'nn ale. Me Hazrat Abdullah ibn Abbas inn ale. Kouma li gagn nouvel dan tel landrwa ena enn dimoun konn hadis, li al zwenn li, li al aprann avek li. Dan tel landrwa ena enn dimoun ki konn hadis, li al aprann. Finalman, ki li'nn fer? Enn zour li'nn tann dir dan tel landrwa ena enn sahabi ki konn hadis. Li'nn al laba. Letan li al laba, li gagn nouvel sahabi la pe repoze, pe dormi. Kone ki hadis la dir nou? Li'nn pran so dra ki li ti ena avek li, li ploy li, li fer li enn lorye, li met sa lor chawkat sa sahabi la, so laport la, li dormi la enn, li pe atann kan sahabi la pou sorti, pou li aprann. Sa ou fer la. Sa ou fer la. Hein? Personn pa pou fer sa. Kozri nou pa pe aksepte fer si nou pa gagn lanvlop, mo frer, nou pou al met linz pou al dormi kot nou ustad, so laport laba. Kisannla pou al dormi laba? Li dormi. Li atann. Li dir, li mem li dir, hein? Li dir lapousier lev, labriz vini, lapousier la vinn lor mo latet, koumsa. Li pe atann kan sa ustad la pou sorti pou li al aprann ar li la. Ler sa ustad la sorti, trouv li, li dir li, "Twa, ki to pe fer la?" Li dir li, "Mo'nn vini pou aprann." Me sahabi la kone Abdullah ibn Abbas sa, Ahle Bayt sa. Li dir li, "To pa ti kapav dir mwa, mwa mo ti pou vinn get twa?" Par respe pou Ahle Bayt. Li dir, "To pa ti kapav dir mwa, mwa mo ti pou vinn get twa?" Li dir li, "Non, mwa ki bizin twa la. Mo bizin aprann avek twa, mo bizin vinn kot twa pou aprann." Wi. Avek boukou mehnat li'nn aprann, e pli tar letan bann dimoun pe bizin Abdullah ibn Abbas, parski li mem ena boukou konesans, boukou ilm, boukou hadis, so kamarad la, li mem li etone, li ti bien dir mwa al aprann, mo pa ti al aprann. Li dir li, "To pli intelizan ki mwa, to'nn konn fer semin la." Hazrat Abdullah ibn Abbas. Me koumsa mem, Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayhi, li dir so mama, "Permet mwa al aprann." Mama la konsey li, ankouraz li, dir li, "Beta, to bizin fer sabr, lerla to pou gagn ilm, to pou konn valer ilm." Sheikh Abdul Qadir Jilani sorti. So mama prepar tou so bann zafer. E dernie zour, letan mama la pe kit so garson, garson la pe sorti pe al depi Jilan, pe al dan Baghdad pou aprann. Mama la dir li, ankor enn fwa, li dir li, "Beta, enn larout bien difisil, to fer sabr, lerla to pou konn ilm. Beta, enn gran travay to pe al fer pou din sa. so sawab to pou gagne dan axirat. Apre li dir li, beta, fer atansion. Ariv ak seki arive, ninport ki difikilte to gagne. Beta, enn konsey to rapel pou mwa, zame to koz manti. Hein? So ena jamaat anplin dan mansonz. Anplin dan mansonz. Lor minbar nou pe koz manti. E nou koz manti la, nou pran Koran, nou met, ay, la Koran devan mwa la, mo pe dir twa laverite la, la. Li pe koz, li kone li pe koz manti, e li met Koran devan li la, la. Me barakat ilm inn ale. Barakat ilm inn ale. Nou pe lir hadis la, nou pe lir ayat Koran la, nou pa pe konpran nanye ladan. Hein? Nou pa pe konpran nanye ladan. Sinon, kan ou ti tann dir, be sa ayat ki Ibrahim alayhis salam ti fer dua, "Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Apre Ibrahim alayhis salam ti fer dua, "Rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab." Linn fer dua la. Ibrahim alayhis salam inn fer dua. Me toutswit apre, Allah ki li pe dir? Allah dir, "Wa la tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun." Kifer Ibrahim alayhis salam pe fer dua pou so zanfan, pou so deziem zenerasion, e apre sa, li dir, pa panse bann, Allah li inkonsian de seki bann zalim fer, kifer. Alor, pou mwa, apre boukou refleksion, mo dir sa ena liezon avek Imam Hussein radiyallahu anhu. Parski Imam Hussein, li tom dan desandan Ibrahim alayhis salam. Hein? Premie fwa ou pe tann sa la. Nou la tande ki sa? Imam Hussein, li tom dan desandan Hazrat Ibrahim alayhis salam. Premie fwa ou pe tann sa. Pourtan li la, Ibrahim alayhis salam pa ti fer dua, "O Allah, dan mo desandan, fer enn rasoul ki pou lir to bann ayat devan bann la." Be Nabi Karim, li vinn dan desandan de Ibrahim alayhis salam. E Nabi Karim, so ti zanfan mintnan. Be li pou vinn dan sa zouriyat la mem, li pou vinn dan sa linie la mem. Seki ve dir Imam Hussein, finalman, li tom dan zenerasion de Hazrat Ibrahim alayhis salam, so desandan. Be Ibrahim alayhis salam, linn fer dua, "Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati." E parmi mo bann zanfan osi, fer bann la vinn dimoun ki etablir namaz. Be Hazrat Imam Hussein, li pa'nn shahid dan namaz mem la? E kisannla ki'nn fer li shahid? Pa Yazid ti fer zolm? Be akoz sa, pli devan, Allah dir, pa panse Allah li inkonsian de ki bann zalim fer. "Wa la tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun." E Allah dir, "Innama yu'akhkhiruhum li yawmin." Allah pe zis donn bann la enn dele pou enn zour. Kot sa zour la, ki pou arive, bann lizie, kouma dir, pou res ouver, gran ouver koumsa, pa kone ki pou fer. Alor, kan nou viv dan mansonz, barakat ilm inn anleve. Alor, Sheikh Abdul Qadir Jilani sorti so lakaz pou li al aprann. Kot linn al aprann? Dan Baghdad Sharif. Devan bann gran, gran alim ki ti ena sa lepok la. Li pa'nn al aprann enn banane, de banane. Anviron, enn riwayat dir nou, anviron 23 banane linn aprann. 23 banane. Apre 23 banane ki linn aprann, lerla ki li gagn responsabilite enn madrasa, li ti pe donn leson dan madrasa la. Sheikh Abdul Qadir Jilani donn leson dan madrasa. Nou, nou tro gran, nou, nou pa pou kapav donn leson dan madrasa, nou. Ale, al get nou Sunnah Jamaat, dir li vinn donn leson dan madrasa. Dir, mo pa gagn letan. Ah, briani, to gagn letan la, twa. To gagn letan manz briani la. Me donn leson dan madrasa. Pa pe gagn mudarris pou donn leson konvenableman. Pa pe gagne. Ena madrasa inn ferme tou. Wi, ena madrasa ferme tou. Parski Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou negliz ilm. Kan nou pe koz Sheikh Abdul Qadir Jilani, li lie avek madrasa. Les mo dir ou sa. Madrasa, li inportan sa. Allah Rabbul Alamin donn tawfiq e amal, wa akhiru da'wana anil hamdulillah.